Oh, si Tonton daw, si Tonton daw, si Tonton. Kemot daw, Oh. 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 Hindi, ganito na lang, kay ate. Oh, go ate. Go. Asa na yun? Oh. Oh, si ate, si ate. Isa pa, hindi ko nakunan. Isa pa daw. Mami, ayun na, nagtatumbling na, ayun, tinan mo. Isko dyan, isko day. Ganap na ganap. Dito ka! Marumi. Kakala ko doon lang, okay lang. Ay, yala. Oh, ang dumi na naman kamay nila. Hindi niyo yung matatalo sa showdown. Ano ba ka naman kayo? Showdown pa hinamon nyo dyan, oh. Kung malambot yan, tumambling. Kung malambot yan, ito, mambling pa yan, oh. Oh, si Milka daw, si Milka, si Milka. Oha, para masakit lang ang balakang, ha. Naku, ang dumi na ni JD. Di nyo kaya yan, di nyo kaya yan. Nasa mood. Kahit tulog yan, pag nakarinig ng... Babangon yun, JJC. Ito, damihan na si JJ. Dance. Dance lang. Huwag nang tumbling. Dance na lang. Dance. Pagang na style. Duk. Pagang na style. Bilis na. Tugtugan nyo kasi. Ayan o.